Grænlendingar ætla að rannsaka meint ólöglegt fangaflug bandarísku leyniþjónustunnar CIA grænlenska lofthelgi. Grænlendingar höfðu bundið vonir við að ný ríkisstjórn í Danmörku varpaði ljós á málið. Grunur leikur á að CIA hafi nærri 2000 sinnum flogið með fanga í gegnum danska lofthelgi frá árinu 2001. Bandarísk stjórnvöld vilja hvorki neita því nýja játa. Hægri stjórn Lars Løkke Rasmussens, forsætisráðherra Dana, hafnaði kröfum grænlendinga rannsókn. Nú hefur nýja vinstristjórnin í Kaupmannahöfn náð samkomulagi við grænlendinga að grænlendingar sjálfir rannsaki fangaflugið. Ég meget glad for í dag að kunne imødekomme det grønlandske ønske om að komme videre í sagen her. Rannsókninni skal lokið fyrir aprillok á næsta ári. Danir greiða helming kostnaðar. Að við fáum en systematisk framstilling af hvað er foregået. Kubik Klæst segir að það sé mikilvægt fyrir grænlendinga að fá botn í málið og hver þáttur fyrir ríkisstjórnar Danmerkur var í fangaflýinu. Hvort hún leyfði það eða lokaði augunum. Sérfræðingar segja ólíklegt að rannsóknarmenn leiði nokkuð nýtt í ljós til þessi umboð þeirra og takmarkað.